Avat a kiloi kon nge kasang jep in. Nampi taona meiti khomna muna kachanu Neinunchong Pathen in asuhdamna thu seidoh thei dinga Pathen in damna phat pha eipeh jeh in Pathen thangvahna kapen ahi. Hijongle phat kipe chin lheh jongle in gelkhoh a phat eipeh a, evangelist nu hin chule atohkhompi Pakai lhacha ho ahin, amaho jouse chunga jong i Pakai Jesu minin achung uva kipa thu kaga sei kit hintin. Chule tunia hung kikhom houlamkai Pathen lhacha, evangelist, pastor, ahilouleh haosa upa, u le nao, loi le gol, nabonchakeiyin i Pakai u Jesu Christa minin kangailutna le kajanau chibai nabonchauvin kahin bol un ahi. Tuni hin sei ding tamtah kanei jin hijongle phat akibi kichin jeh in apoint lailai, apoi lailai chu kahin sei ding hintin. Kachanu Neinunchong hi ama thu kisei ding ahi jeh in, ama jong Pathen loupina dingin, ama hi ti hettheina diuvin kakom in hung ding le kanom e. Hung o. Ana ngah lal pou hitin, Pathen loupina kong kaphondoh louva hile, kalung hi kim theilou ding khat aum jeh in. Sang tahtah hon jongleng namasang uva chobot hung kiding hon in kating. Milente kihin vet nom jong kium thou inte. Tuni in, hiche kachanu hi, ningkum July, August vel hin ahung dammo pan. Ahung dammo phat ahin, kei jong hi houbung sunga kiti le khosunga mission department a lamkai lang chu kana hi thou ve. Ahivangin, ken kana sun hi thil chom khat anei khan. Ajeh chu ahung dammo phat in kalung adong tan, hiche hi doi le ai langa kijen le phante ti hi keima lungthim a ana hung um in ahi. Hiche jeh hin doi le ai lang hi kana vetsah in ahile, lha thum, lha ni, lha thum ache tan, ama la akikhel chom deh tapoi. Hijou phat hin kapuidoh kit in ahile, ama sanga hat jojep ding ham ti mijen ho ihe ve, sei hih jongle. Hijeh chun kakilungngapna chu phatante tin kasei in ahile, abangin akang hin choi in ati kachoi e. Achainan uicha hin choi in, neilou hahsate dinga chu uicha ang chu ichoh ahile 7000, 8000 kipe hi. Ahinla hiche ho jouse chu kabol in, igenthei vangin, ahinla akan tapoi. Aphat talou phat ahin, natong mi kihin, lou bol mi kihin, kalou vatna tukum January lha chun kalungthim ahin, chun nilhum kei hi kakingaito tan. Kachanu hi la dam thei tapon, ipi ham, ipi kalo ding hitam ti hi, kachangsa kanatoh nan kakingaito ahile, kalungthim a thil khat ahung ging e. Ahung ging pen chu ipi ham iti ahile, kabol khel ahitai, Pathen hi kasunglal khatai, ti hi kakigeldoh tan. Pathen hi kasunglal khatai, ti kakigeldoh phat in, kahung kigel lhahna chu ipi ham, akhuti ahile, nilhah tengle maicham sem in kating, Pakai min in lou le ai kisem thu, choljaona ho jouse, Pakai Jesu jal in paimang in ting, keima hung kilhan theng in ting, ama chunga Pathen pedoh leng, kachanu hi ama Pathen pedoh leng, Pathen in lampi eigonpeh nante ti chu kahin geldoh tan. Hiche banga chun nilhah in kei jong, ka insung mite toh maicham kaluidoh in, kahoulim in, tunia hi, lou le ai hijat nakijen vangin naphat talou ahi. Hijeh hin, tunia pat a hi Pathen mina, doi le ai a jong nahung nat jongle kajen talou ding. Chule, Jesu jal a tunia lou le ai kila ho jouse jong ipai diu ahitai, tin taona kamang un, kapai tan ahi. Kapai mang ahile, Pathen nu jal in, lha khat vengveng hi ahung pha tan ahi. Ahung pha tan ahile, tuma diu hapta khat masang jep a chun ahung na kit tan ahi. Ahinla hiche hi kangaito ahile, Pathen in hilai mun a hi aloupina aphong nom e ti kamu thei in Pathen kathangvah in. Hiche jeh hin, alunggel angahna kanei hin, hiche GMFDI mun a hin kipui tante, ti chu kalungthim a um tan ahi. Ahin ken jong hin phone a live a kibol ho hi kave jin. Ahile, kavet thou hi masanga chu. Kavet ahivang kapui dih lou ahi. Ahivangin ken jong thil ho jouse hi thil kaven ahile, Pathen natohna hi kamudoh in. Hiche hi last decision, keima ki decision kilhahna chu kalunggel ngailhah ahin. Ahin kahin pui ding kon ahin taona kanei in. Pakai Pathen, GMFDI mun hi, chule in min tampin tei jongle, alhangpi a sei dinga chu, nung jong hi jong hintin, anti jong hintin, ipi jong hintin. Chinkholam, Chinkholam kiti jeng ahi na. Asei dinga chu. Ahi chu nama koma hin kapui ding ahitan. Pakai nangma Pathen tahbeh mong manchah hi ala kachanu hi damtheina pen kati hi chu. Kati le Pathen jal in det van din adam tan Pathen kathangvah in ahi. Kataona hi Pathen in angei lhon. Hijeh chun hiche lai mun kiti le, tunia hilai natong ahilou le, hilai hin Pathen, mun jouse chun Pathen aum nai. Hijongle damna ding le, thil ikhatna dinga chun Pathen manchah ahi ti pa hi ken jong approve kapeh ahi. Pakai jal a, Pakai sei jong ahi. Ahi hiti chun, hahsatna genthei tampi kana kitoh in kahin jen tan, kahin jen vangin apha pon. Hijongle tunin, kachanu det van ni in, lhagao phalou in abolsetna ho a konin ana dalha tan. Hijeh a chu ama jong hi, jan hi a jong chun kahung lhon in, jan hi jong phat aumlou jeh in, phat akinoh jeh chun kana mang thei tapon. Tunia kaga seidohna chu ipi ham iti ahile, kei tabanga lunggel neiya Christian, Christa nungjui kihi cheh jongle, lunggel chom neiya Satan in alhep a, mun chom chom a kijen ding ngaito jong um thei ahi. Hijeh chun kei chunga hin kihil ute. Kihilna nei ute kiti. Example dinga kaga sei ahi. Hijeh hin, Pathen ana songkha leng hichan hi kaboi lou ding, sum le pai tampi jong kasumang lou ding ahi. Hijeh hin, ken kagel khat chu, lampi a kahin geldoh khat kit chu, ipi ham. Henge anei uva, anei ho chu anei tan, anei lou ho chu anei lou ahitan, anei ho jong chu anei ahitai. Hijongle, o, kangaito ahile, min doctor thinglhang lou ahiloule, doi le ai la ngai kijen ding le min 15000 lut ding ti jongle kihol a kipe. Ahivang a hilai mun a i hum teng 100 200 a kidoi kit ahi. Kei hina kasei ahi na. Hijeh chun kagel ahile, na kasah in, akigel them louna pa chu, Pathen sonlelna pa chu, ana um kha dan ahi. Hijongle tunin kachanu hi, asom asa kachai vangin, aphapon, ahivangin tunia hi, 100 200 a Pathen in kachanu asuhdam ta jeh in Pathen loupina kape kit in ahi. Hijeh hin tunia hi, tampi kasei nom umin, phat jong aboi in, hijeh chun kachanu hi Pathen in, GMFDI muna, Pakai la chahom mangchan kachanu hi Pathen in asuhdam ta jeh a chu kipa thu kasei ahin. Chule hiche mun hi nampi a dinga lhagao damna le tahsa damna hi jing jeng tahen ti hi achaina kaga sei, kakipah e.